Escuchá esta combinación: música en vivo, cerveza artesanal, gastronomía, recuerdos, juegos, premios y mucho más. Está interesante, ¿no? Este 28 y 29 de septiembre, en Avenida Quirós y Tucumán, desde las 11 de la mañana, segunda fogata cervecera. Hola, mi nombre es Sergio Lazzaroni y te invito para este 28 y 29 de septiembre a la gran fogata cervecera, recordando cada una de las primaveras que vivimos junto a Eclipse Sono Dance, los himnos y toda la música que marcó tu historia en el secundario. Fogata cervecera y gastronómica, segunda edición. Una cancioncita más, no me vas a decir que no. La entrada es libre y gratuita. Solo te pedimos colaboración con algún alimento no perecedero. Reencuentro de la primavera, con el auspicio de El Saucedal, Termas Colón y la Secretaría de Turismo de la Municipalidad de Colón.